Khoroksa borok bono sabo odhikar rwkha je bo chini bukhuk rwrokno bo amtwi khe bo daga chapa khai domki homki rwi bo amtwi khainani. Aboni bagwi tini ang strictly NCC PS ni SDPO plus OC bai kok sakha, khwnani bisingo FIR lodge khai tongo. And we need this action, prompt action, as soon as possible within a couple of days, not an hour, within a couple of days. Salni bisingo i borokno chwng arrest wng nangnai. Hai khe kwbangma wanjwi bosongni borok Tiprasa elaka o mwkhwtwng phalo hai se. Abo chwng nugo. Chwng abono repeat khainani muchungya. Yes. Aboni bagwi ang koinani muchungo, ang message nani muchungo, ani Tiprasa rokno, jephuru Tiprasa rok ottachar khaijak hwnkhe bwkha khulugwi bwskango himdi, phaidi, kok sadi, kiri kiriwi ta thwidi. Jindagi o, life o nwng kiri khang hwnkhe nwng kirimang thangnai hai se. Waisa waisa bwkha kotor wngwi sahos khaiwi choba khainai ma swrwngnai chwng. Chwng kaham khaibo, hamya khaibo chwng haino thwitai. Kiriwi ta thwidi. O ha nini ani ha, aboni bagwi chwng hwnjago o hani bwsa Tiprasa. Suja kok, ang abono message nani muchungo. O hani bwsa Tiprasa wngwi chwng kirinani jora ya, chwng choba khainani jora hai se. Amo se ang message nani muchungo. Ke khoroksa tumungno nwng ang Tiprasa thik tong hwnkhe, thansa tong hwnkhe, Tiprasani kebo bwkhanai twngsa phano kebo sotonwi manya hai se. Abo muitu narwkdi. O thwi, o poito, o bisas, o khakwar, o khakrak wngdi hai se. Aswk koinani muchungo, norokno bo.